biyaya pakaduluan na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na kata sana king biye aranganga. Manalangin tamo. Oig paming mayupaya, ing anak mo tinggap na ing kaya kaming kasakitan, banituro na kaya kami, ing kapayapan ing kapibabatan, king makataong kapanamdaman. Pakiramdaman mo ring panalangin na around me para karing masakit ming kapatad. At rastas dasana ring sablang magdusa king sakit, kapanamdaman o kasakitan, ing may pili lang maging banal, at abado ing makaugne da kang Kristo, king kayang pamagdusa para king kaligtasan ning yato, kaya mabiat magari kambemo, at ning banade Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king adanganga. Pamamasang ibat, king sulat karing Hebreo. Ene pepailalam ning Diyos karing anghel, ban manuknangan king bayong yato, malapit ng datang. Ing yatong kay katamong ening pisasabian. Bagkus, antimoing masasabi king metong ng dake ning kasulatan. Nanuyaing tao, o Diyos, bameng ganakan. O inganak ning tao, bameng ingatan. King dita kapanahon, gewameng mababang bagya, karing anghel. Dapot, pitunganan meng ligaya at dangalan, amangayin tulid, king meto ngayari, at gewameng talapanibala, king sablang bage. Inyang ing Diyos gewaneng talapanibala king sabla, ing tao, ing sabla, pepasakop na kaya. King kasalukuyan, etaya pa akakit sasakop, king sablang bage ing tao. Dapot, ing akakit tamo, ya Jesus, aking sinagling panahon, megawang mababang ditak, kesa karing anghel. Ngeni akakit tayang makakorona king ligaya at dangalan, uli na ning kamatayan, adela nana. Kaburyanan ning Diyos kinging takman niyang kamatayan Jesus, para kay katamungan. Karampatan mong tutuking ing Diyos, alina lang, at papanatili king sabla, ing gawa ng ganap Jesus, king kapamilatanan ning kasakitan, ban adala na ring dakal ng anak, king pamakirake, king kayang ligaya. Jesus, yang panibataning karelang kaligtasan. Ing pabanal karing tao, iya Jesus. Iya ponding tawong pabanalana, metong lamu igpa. Inya enala pikarine ausan kapatad na ring tao. Antiketi ing sinabi na, isalita king lagyo mo, karing ka na kong kapatad. Dalit kong kapuryan keka, king arapanda, ring sablang taong makatipon. Ing amano ning Ginoo. Binyemo king kekang anak ing upaya, babo ning sablamong lelangan. O Ginoo, ake kaming Ginoo, sakdalya kamalan ning lagyo mo, king mabilog ayato. Nanuing tao, ba't kaya kayang gaganakan? Nanuya piling tao, ba't kaya kayang pagmalasakitan? Makanyan man lelangan meng alos kapantemo, pitunganan meng kamalan ampon ligaya, kaya mo penibala, ing sablang dapat mo, lalam ng upaya, pepasakop mo, ing sabla-sabla.
Ding tupa at baka pati animal ang mga liyap, ayop at asan king danuman, ating sablang kakewan, king kadayat malatan. Ding kautusan ng Ginoo matulid la, nino maning tupad tula ang kamtana, ding utos ng Ginoo ustula, babyalang sala karing mata. Ingginuman tabeya kaya kayo, pamipasyag king maya pabalita, agpangkang Marcos. Jesus at din kayang alagad mintala Capernaum at kabukasan aldoning Sabath, kanita, rinubya Jesus king sinagoga at tinuruya ka rin. Pigmulalandering tao, o rin king pamanuro na kareda, tinuruyang mitmong kayo pa yan, ere kadu pa rin eskriba. Kabudabud, linubya king sinagogay metong lalaking adipana na ning maroka espiritu, kukuli sa kiyangana, nanong pakyadam mo kaya kami, Jesus ning Nazareth. Minta ka keti, ba mo kaming lipudan? Bado ko nung ninuwi ka, ika ing banal amenibatan king Dios. Dapot sebiyana ning Jesus ing maroka espiritu nga na, tahimik ka, dual ka kaya. Pe pagalgalanin ning marawak espiritu ing tao, at kukulisak yang ninwal kaya. May nga pamulana na rin sabla, inya ngarang mipapangutang, nanoy ti, ngenitapa din damyan, agyonong utusan, pati na rin marawak espiritu, at maminto na naman kaya. At mabilis mikalat, king mabilog a Galilea, ing balita tungkol kang Jesus. Ing mayap ng balita ning kaya katang kaligtasan. Mayap abak po kaya kayungan. Ek po bado nung potang minsan, ako kutang yuking kaya kayong sarili. Bakit rin nga diwang tao, tutukila kaya kaya kayo? Uling bang pamatakutan nyo da? Uling sungelat tinuki, pamarusan nyo da? Ang popang ating kayong daptanan ay mayap kareda? O nya tutukila kaya kayo, uling ating kayong titulo? Posible teacher ka, posible doktor ka, posible metong ka kareng manungkulan king gobyerno, inya tutukida kaya kareng adiwang tao. O kaya naman, inya tutukida kaya kareng adiwang tao, uling king estado mo king biye, makwalta ka, makiyagyo ka, inya tutukida rin adiwang tao potang mumutos ka, uling potang mutos ka, siguradong ating pera. Uling potang minutos ka, siguradong ating kang ibiya kareda. Uling potang minutos ka, siguradong ating kang kapalit, ayada kaya kareda. Kadugurang kapatad, king kaya katamong ebanghelyo, ining leksyon na tuturo na kaya katamo ning ginutang Yesu Kristo. Lawan yu king kaya katang ebanghelyo, nung makanano yung ginutamong Yesu Kristo, andyang ring maroka espiritu, tutukila kaya, at aliwa mo ring maroka espiritu, ring sablang tawong mekaramdam ketang lugar ay tami nga pamulalada, uling makapagmulala ing upayana ning ginutamong Yesu Kristo. Nano bang dahilan o nano ing halimbawa nga kitamo king ginutamong Yesu Kristo king kaya katang ebanghelyo, daring pamanukida, rening miyaya diwang
adiwang tao, anjang reng maroke espiritu. Badyo po, ing pamanukinan ning metong nga tao, ala naman po king estado eh. Nung buriyo po nga patukyan reng tao, at yuking dapat mo. At yuking dapat mo. Uling nung akakit da kang katiwa-tiwala ka, nung akakit da kang credible ka, nung akakit da kang rengke kang mismong sabyan, mo ka bubula, nung niyandyang rengke kang sabyan, gagawan mo na naman, at mo ka mumutos, uling andyang huutos mo, gagawan mo naman, siguradong reng adiwang tao, tukida keka. Iningawsan da pong following by example. Tutukida keka, uling piyalimbawanan da ka. Tutukida keka, uling akakit da, nung naning mismong iyutos mo rin kareda. Tutukida keka, uling rin kekang utos, mo kabudamano, daraptan mo na naman. Kaduguran kong kapatad, siguro po tang minsan, inimurin po yung kaya kayong isipan. Are you credible enough para tukyanda kayo rin adiwang tao? Ngayon, nung iya tutuking kaya kang anak, nung iya tutuking kaya ka rin adiwang tao, may ba kaya kailangan ko nangan mo rin kaya kang sarili? Nano kayang problema kaya ka? O tela tutuki kaya ka rin adiwang tao? Because the problem, potang elatuki kaya ka rin adiwang tao, is that the other person eh. Minsan yung problema niya ilatutuki kaya kataring adiwang tao, uling problema minsan at yuking mumutos. At yuking mumutos at maming utos, uling akakit king metong nga taong maming utos, itang kredibilidad at emo kredibilidad, itang alimbawa na ning pamamye ng utos kareng adiwang tao. Sabage, tukyan mewaring metong nga sasabing mamadis kaketa nung ya mismo ya mamadis. Tukyan mewaring sasabi kaya kang, sige nga na, mamayad kang bis, nung ya mismo ya naman mamayad a bis. Tukyan mewaring kaya kang mismong kakaduguran, nung sabyan na kaya ka, makanini, kay ba't ya mismo ya namurin gagawan. Alang tuki ka rin taong ay gagawan da, yung karelang mismong utos. O ding impeka masanting apamanuki, apinitang potang akakit dareng adiwang tao king taong mumutos, daraptana ing kayang mismong sabian. Sana karete po nga daratang panabon, itimo rin po yung kaya katamong tigagapan. Bado ko, may gradi na yata o yesterday rin kaya katamong kapatad ne po. Nawanyo, burita mo mapayapa, burita mo maging masanting gana-gana. Pero tsuke kayo ita. At tsuke kayo ita. Nung pilinan nyo da retang tawong, mo kabud magsalita. Nung pilinan nyo da retang taong magobra, at mo magobra, nung daraptan da, nung nanong makakayap, king gana-gana. Talakad tapo. Kareng balang kayadwan na ning pakibat tamo, Ginoo, kalagan mo kami king upaya ning maro kay Espiritu. Para ka rin sablang tatalan upaya, magtagumpela sana babo din puso, ring karelang sasakupan, kapamilatan ding sapilitan akuktusan, nune kapamilatanin pamanyo yung mitmong lugot karela, ipanalangin taking Ginoo. Para karing alipana ning marok, kaugalian, itimawano sana ning grasya ning Diyos, kambe ning sarirang personal, magmalasakit, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, kalagan mo kami king upaya ning maro kay Espiritu. Para ka rin sa blantao, tanggapan da sana ing karelang makataong ketasan at ibuklat din karelang puso king Espiritu ning Diyos, bayula pamarap kintauling pamanukom, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, kalagan mo kami king upaya ning maro kay Espiritu. Para kaya katamuan, akam tanta sana ing pamisip ng Kristo, bang kanito, ayatulan tamu ing sabla,
agpangkintunay ng ulaga, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwanta mo yung sarilitang kapagnasan. O lubos mayupayang Diyos, ing sala ng kekang katutuan, antabayanan na kami king dala ng Kristo. Ding sablang tutuki keya, isakwil dasaning na numang makasalangsang king ebanghelyo, at parati lang makasadyang mamintu keya, ang magsalitang mitmong kayupayan. Itinganadwan mi king kapamilatana mo ring Kristong Ginumi. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kanako at rengke kayong dawon, maging katanggap-tanggap larapan ng Diyos, sigpang lubos may paya. O higpaming migdalangin, lugod mo ang tabayanan na saning balang pinandit ning biyemi, tanggapan mo sana ring panalangin at ay nadaraon mi, para ka ring masakit ming kapatad, ibalik mo saning karelang kalusugan, akatawan, at alidan mong tulaing karelang kaligaligan. Itiyadwan mi kapamilata ng Kristong Ginumi. Ginuman tabiya kaya kayo, iat nayo ring puso yo, pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan karinoig pa Diyos king alanganggat lubos mayupaya, king lugod kaya kayang nelanganing tao, at inyang mga intulid diyang iparusan, king kaya kang pakadulo kaya kayang kinabos kapamilatan ng Kristong Ginumi. Kapamilatana, ringang ding sa belang koro ning banwamit mong kapagmulalan lang sasamba harapan mo, ing siwala mi magsanmetong sana king kareda, kabang kakantaring mit mong tulay ng dalit ng kekang ligaya at ngaming ang sasabi. Mipnuing banwat inyatong king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalad din daratang king laguning Ginoo, Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banaloig pa, iking panibataning sablang kabanalan, o dinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami madyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayami daon kusang lub king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat yakeka. Piraso net binyane karingkeyang disipulos at ngana, kuananiiti kongan at kananie, uling itiyeng katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay baning apunan kinwaning kadis, pasibay pe pasalamata nakat pinuri,
Dinwang ning kalis karing kayang disipulos at ngana, kuan ni iti kongan at minum ko kaniti, uling iting kalis ning daya ko, ing daya ning bayon po nalanganggang tipan, ami bubu para kaya kayon pon para karing sabla, ban kaya mi patawaran na rin kasalanan, daptan nyo iti king pamigaga na kayo kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I Cristo Medea, I Cristo sinubia, I Cristo datangya, datangyang pasimayo. Iniyang ining gaganakan mi oig pahing kamatayan at pamanyobri ng mebyen ning anak mo, daraon mi kaya kaiting tinapen ning bieting kadis ning kaligtasan, lan ming pasalamatan kaya kaing pepadiarian mo kaming matampang tala kadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king kaming ansa ng misurusudo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami ang timong metong ning banal na Espiritu. Ganakan mi oig paing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap ya king lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papay Florentino kaya kaming obispo at ding sablang pari. Ganakan mo da naman ding kapatad ming pepay nawan at maninayang subling miat ding sablang miyang unabie. Tanggapan mo sana king maligayang mong harapan, pakadudwan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya adanganga, ban kaya biya ng Maria yung Birhenin duning Diyos, kaya biya ng San Jose kayang esposo, ring apostola ding sablang banal, at inupad king malmong kaburian king kaya kabaning panawon, purian dakat padigayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatana, kambenat kaya, igpang mayupayang tutu kagumning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman king ngalanganga. Amen, amen, amen. Ngeni king mitmong kapanaligan at lugod maus ta king igba karing amanong tiro ng Jesus kaya katamo. Ipami at sukuman. Misamba niya ilagyo. Datang kaya kami kaya riyan mo. Mi pamituan ng lub mo kaya tisulip ang tiban mo. King kakanan ni king Aldordo. Ibiyan mo kaya kami king Aldongin. Ang puan ipatawad mo kaya kami ding sala ni kaya ka. Hanting pang matawad mi karing kasala kaya kami. Ngayon kaya pa isawag king tukso. Nung ikabos mo kami king sablang marok. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, madugod mong pagkarubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning pakadudo mo, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong, kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, yung kapayapan na lakwan ko kaya kayo, yung kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emos sa babalikdan din kasalanan mi, unelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mi ang pon bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabiyempon magari manggaman king alanganga. Kapayapan ng ginuman tabi sa kapilan man kaya kayo, ipakitangin ng pamsan metong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan, kapayapan, kapayapan. Ng Diyos sa milalakoging kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos sa milalakoging kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos sa milalakoging kasalanan ng yato, ibigyan mo kaya kami kapayapan. Niyo'y Kristo, yung kordero ng Diyos, niyo'y minalakoking kasalanan ng yato, nuwan na rin mayaws king apunanan ng kordero. Ginoo, iyak matampang tanggap kaya ka. Dapat ikismay nga manin mo, umayap na.
Manalangin tamo ay paming malugod, king saup ning makataw ming kainan, ipakit mo karing masakit ming kapatad, ing upaya ning malugod mong pamaningat, king kaya kang ganaka pakayapan mo dati balik king kaya kang iglesia. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi, ginumantabeya kaya kayo, bendisyonan ako ning Diyos sa lubos maipaya, ing igpaing anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa mi dawon nel metam king lugod ng Kristo. Salamat